хонхо бүхэ түүхэ гэхэ мэтэшэлэн үшөөшье олон янзын нааданууд бии. Шагай няһалга. Наадагша дадали тоотой шагай абажа, хэн түрүүн наадахаяа тодоруулхын түлөө нэгэ нэгээрээ бариһан шагайгаа орхижо, хэндэ олон бүхэ буунаб, тэрэ наадаха эрхэ оложо, тарууханаар хаяха. Тиигээд хонхын хонхо тээшэнь, үхэрын үхэр тээшэнь, морин морин тээшэнь, бүхын бүхын тээшэнь няһалха ёһотой. Няһалха дээрээ няһалха бүһэн сагаалса. Шагайһаа бэшэ шагайнуудые дайража, хүндэжэ болохогүй. Няһалха дээрээ тудуулһан сагаалса шагай саашаа мухаряад, ондоо шагай дайраха ёһогүй. Тудуулһан шагай абахадаа няһалһан гараараа абахагүй. Нүгөө гараараа абаад, хажуу тээшэ табиха. Дахин няһалаад абахадаа гар соогоо шагай үгы байха ёһотой. Шагай дээрээ абабал, алдаһанда тоосодог. Мүн энэ шагай няһалжа няһалха гэжэ забдаа гэнтэ харанта ондоо болгожо, ондоо шагай руу няһалбал, забдаба гээд баһа алдаһанда тоосодог. Бэшэ дүримүүдые наадагшад наадахынгаа урда хөөрэлдэһэнөөрөө болодог. Жэшээнь, няһалһан газарһаа хүдэлхэ али хүдэлхэгүй. Гурбан шагайнуудташье элдэбын дүрим тогтоолнууд байдаг.